Txhob ceeb txhob ntshai na, yuav ua dab ua qhua, coj cov laus tuaj yuav nyuj kub nto ntuj tw Suav teb os. Ces tso tshuaj rau nej ncej dab ncej qhua txhiaj meej pem xeeb xwm kab txhiaj txheeb ncej cub ncej tawg ncej cub ncej txog, sawv daws nrog pov hwm pov ywm txhob ceeb txhob ntshai na, yuav ua dab ua qhua ceeb toom nej txhob ceeb txhob ntshai na, sawv daws tuaj yuav saib no. What's your beer that you done? Drink it. Get to me. Ces yuav yuav nyuj kub nto ntuj tw Suav teb ntawm Paj Txhim thiab, ntawm Paj Txhim nkawd os, nkawd nrhiav tau nyuj kub nto ntuj tw Suav teb. Hmo no yuav muab ib tug npua coj los hloov ris hloov tsho hloov ntsaj hloov ntsuag ces hu koj tuaj na, tuaj yuav tuaj nyuj kub nto ntuj tw Suav teb, hmo no yuav muab ib tug npua rau koj ua txiv coj mus hloov ris hloov tsho hloov ntsaj hloov ntsuag na, ces koj tuaj na, hmo no tuaj yuav tuaj lees tsiaj lees txhuv lees xab lees tsi na. Koj tuaj, niam tij Vaj Tsawb koj nyob Phwv Xam teb chaws os, koj txiaj cuaj hnub tam tsis nrau lim hmo tai tsis tsis yuav yuav nyuj kub nto ntuj tw Suav teb, koj tuaj ua nws tub koob tub xov tuaj ua nws yai nws luag tuaj yuav nyuj kub nto ntuj tw Suav teb na. Koj tuaj na, tuaj ua nws yai nws luag lawm, hmo no yuav muab ib tug npua rau nej ob leeg coj los hloov ris hloov tsho es tuaj yuav ho lees tsiaj lees txhuv na, yuav tuaj xab lees tsi os. Ces yog hnub no yog Paj Txhim hu nyuj dab rau Paj Txhim txiv na, ces yog hlob Txiaj Kuam na. Yuav nyuj kub nto ntuj tw Suav teb os, kaj ntug tag kis yuav coj neb mus yuav nyuj qab vag na. No ces hu tus no yuav ua nyuj dab rau thiab tus nus khub los ces coj los txog coj los tom qhov no na. Sim piav me me lub ntawm koj yog dab tsi? Lub no ces ua ris tsho, lub npav hauv no mas txiav ib ce ris tsho mas, txiav ris tsho no mas txoj phuam txoos suab los tsis pub plam, txoj ntshoob los tsis pub plam na, sib txuas tas nrho na. Hauv koj yog ib ce ris tsho nyob hauv koj no los? Ris tsho no tuaj, tus tuaj yuav nyuj, yuav nyuj na. Rau tus yuav nyuj xwb yom. Qhov no ces yog los rau cawv na, los rau cawv ces no yuav los ntag. Ces rau peb txoj cawv rau koj yuav rau dej ntoo mus, hlob Txiaj Kuam koj, tuaj hnub taij tsis nrauj hmo taij tsis tseg yuav nyuj kub nto ntuj ces rau peb txoj cawv rau koj yuav rau dej ntoo mus. Teb Suav teb yuav rau peb txoj cawv rau koj, yuav rau dej ntoo mus, rau dej ntoo mus rau koj kom tes sib, yog tes sib li kas yuav coj, nim no koj los dej txais cawv no na. Noj ciab ntswj haus ciab mas noj ntim mob haus ntim ntsa hos ntim suab tawm suab ntsav ntim suab dub suab doog hos nim no Paj Txhim ib tse 20 leej me tub me nyuam kwv noj kwv haus ntiaj tag kom tsis muaj mab dab tsi rau. Ib txoj tas ob txoj cawv yog koj cawv txais, txais noj txais haus loj thiab. Noj ciab ntswj haus ciab mas noj ntim mob haus ntim ntsa, ntim kawg yaj kawg ywm ntim kawg txij kawg tub, vij dab vij npog kws txaij kws nrog leb rag leb rhawv kua muag iab kua muag dawg. Pov hwm pov ywm ho no Paj Txhim ib tse 20 leej me tub me nyuam kom sawv daws nyob, nyob mus kwv noj kwv haus ntiaj tag kom tsis muaj mab dab tsi luag sawv daws tawg. Ob txoj tas peb txoj cawv los yog koj cawv loj thiab txais noj txais haus. Noj pov hwm haus pov ywm no ntim mob ntim ntsa ntim suab tawg suab ntsav ntim suab dub suab doog ho rau rau nraum toj nraum pes os Paj Txhim. Ib tse 20 leej yuav mus kwv noj kwv haus ntiaj tag kom pes os kom nim no tsis muaj mab dam tes luag, tsis muaj luag dam tawg rau lauj. Peb txoj rau niam tij Vaj Tsawb. Nim no nyab Vaj Tsawb, loj tiaj cuaj hnub taij tsis tseg lim hmo tam tsis qaug yuav yuav nyuj kub nto ntuj thov koj ua tuaj ua tub koob tub xov ua yam ua luag yuav rau peb txoj cawv rau koj, koj txais noj txais haus no mog. Noj ntim mob haus ntim ntsa noj pov hwm haus pov ywm os ib tse Paj Txhim ib tse 20 leej me tub me nyuam os kom mus kwv noj kwv haus ntiaj tag kom pes kom tsis tseeb mab dab tes luag dam tawg tuaj noj yoov Ua rau nej los noj nrog lauj. Ib txoj tas ob txoj cawv los yog koj cawv nyab Vaj Tsawb. Noj ciab ntsuj haus ciab mam, noj pob hwm haus pob ywm ho nim no Paj Txim ib tse 20 leej me tub me nyuam yuav mus khwv noj khwv haus ntiaj teb kaum pem kom muaj ris muaj mab daws tes hluas daws taw. Ob txoj tas peb, ib txoj cawv koj cawv koj txais noj txais haus. Tsis tim ces ntxeev tsis yog, tsis tim ces. Nyab Vaj Tsawb ib txoj cawv tas, ob txoj cawv tas peb txoj cawv yog koj cawv tias txais noj txais haus. Tsis tim ces poj kab yog kev mus li ntawd. Txais noj txais haus li tau. Txais noj txais haus tsis puab no puab tsis no, txais noj txais haus. Noj ciab ntsuj haus ciab mam, noj pob hwm haus pob ywm, Paj Txim ib tse 20 leej me tub me nyuam yuav mus khwv noj khwv haus ntiaj teb kaum pem. Kom tsis muaj mab daws tes hluas daws taw, tau noj yuav qais cia tau haus yuav qais khob rau nej ncauj nim no no lauj. Cov tsis muaj tub muaj ki ces zoo li peb cov no los leej twg yog nyob nyob es ho koj muaj txij xeeb ces koj hu tus ntawd tuaj pov hwm mas tus ntawd yus thiaj li hu tau tus ntawd xwb na. Ho yus niam yus txiv mas yus ua tas mas yus hu tsis tau los. Ces yuav tau hu tus ntawd tuaj, tuaj pov hwm ces yog zoo lawm koj mam yuav nyuj coj los ua rau tus ntawd, hlob zam teev ua rau niam hlob Nchaiv Vaj. Yog koj paub hais tias tus ntawd nws twb fiv tus ntawd lawm ib zaug lawm mas yus txhob fiv thiab os. Thiaj ua tib tug rau nws xwb os. Tus yam li niam tij Vam Kaim na, thiab Vam Kaim nkawd tsis muaj tub li ntawd mas, no, taw sub nra vi dab vi npog, fiv sub vi tsw vi dab vi npog, yus tus txais rau lej tas lej rau tus mus thiab puas mus dawb. Lwm tej, kom no nej tej sib yias tam sim kam yuav coj nej los, nej los puas txog rau yus li sub vi tsw vi dab vi npog. Tus ntawd yog tau muaj neeg fiv mas koj thiaj mam fiv tau thiab. Tej sib yias tam sim yog muaj ib tug fiv, tau tus ntawd. Peb cov no mas Ces yus mus fiv los yus yeej tsuas muaj cai fiv ib tug thiab xwb. Rau peb txoj cawv rau hlob thiab ces muab tus npua ntawd ntawg. Nim no rau peb txoj cawv rau koj, nim no yuav muaj ib tug tsiaj rau koj hloov ris hloov tsho hloov zaj hloov zuag thiaj tau. Nim no hlob thiaj yuav rau peb txoj cawv rau koj, hmo no tsaus ntuj yuav muab tus npua coj los cob rau koj no, hloov zaj hloov zuag hloov ris hloov tsho, cawv yog koj cawv ces txais noj txais haus. Tsoos zaj mus nkaum paj, tsoos zuag mus nkaum nruas. Txais noj txais haus. Noj ciab ntswg haus ciab mas Paj Txhis, ib ce neeg kom Paj Txhis los tau hu no rub. Yuav mus ua noj ua haus, noj peb haus ntiaj teb, sab tes, sab tes laug na. Ib txoj tas ob txoj cawv yog koj cawv hlob tiaj txais noj txais haus. Noj pob hwm haus pob ywm, noj nti mob haus nti ntsam, noj pob hwm pob ywm. Paj Txhis ib ce 20 leej me tub me nyuam sawv daws yuav mus pw noj pw haus ntiaj teb. Koj los tuaj qhov no, ntawg tus npua tas ces koj rub xauj hlo no kom plam tod los. Ob txoj tas peb txoj cawv yog koj cawv txais noj txais haus hlob tiaj. Noj ciab ntswg haus ciab mas, noj pob hwm haus pob ywm, Paj Txhis ib ce 20 leej me tub me nyuam li no yuav mus khwv noj haus ntiaj teb, kwv txaij kwv nraug, kwv txaij kwv nraug, kom Paj Txhis ib ce 20 leej. Kwv poj toog yuav qab ntuj hau ntuj los mab tsis dawm tes luag tsis dawm taw. Peb txoj tas ces ob txoj tas peb txoj los, peb txoj los, peb txoj los, peb txoj los. Ces txais noj txais haus xwb. Rau peb txoj yog, rau peb txoj cawv tas rau koj ces yuav muaj ib tug npua rau koj, koj txais koj thiaj tau. Rau peb txoj cawv tas rau koj es yuav muaj ib tug npua rau koj, koj coj mus hloov ris hloov tsho hloov zaj hloov zuag, koj txais koj li tau hlob tiaj. tsis tim yim, koj coj hnub taij tsis nrau yim mas taij tsis tseg. Nyuj rau koj hmo no yuav muab tus npua rau koj coj mus, hmo no yuav muab tus npua rau koj coj mus hloov ntsaj hloov yuav hloov ris hloov tsho, koj txais noj txais haus, koj txais thiaj tau, koj txais koj thiaj tau. Tsis quaj no quaj, poj kab yog kev coj hnub taij tsis nrau yim mas taij tsis tseg. Rau yim taij tsis qaug yuav nyuj kub nto ntuj hmo no muab rau ntuj hmo no yuav muab tus npua rau koj coj mus hloov ntsaj hloov yuav hloov ris hloov tsho, koj txais thiaj tau noj. Noj ciab ntsis hauv ces mam noj pob hwm hauv pob ywm, noj paj txim ib ce 20 leej me tub me nyuam sawv daws yuav mus pw noj pw haus ntiaj teb kaum tes os. Kom tsis muaj hmab daim tes hlo daim tawg, tau noj yuav qaij dab tus, yuav qaij diav rau nej rau ncauj li los no thiab. Koj tias tiag na, ntaus ib kuam kom tais zoo ntawd ib kuam rau xwb. Rau peb txoj cawv tas koj ces yuav muab ib tug tsiaj ntaus kom lees. Rau peb txoj cawv tas rau koj ces yuav muab tus tsiaj rau koj coj mus hloov ntsaj hloov yuav hloov ris hloov tsho, koj txais noj txais haus no hlob thiab. Tsis quaj no quaj tsis pom kav tsis tim yim na, cuaj hnub taij tsis nrau yim mas taij tsis tseg. Tsis tim yim, cuaj hnub taij tsis nrau yim mas tsis tseg, koj nyuj kub nto ntuj twg sau teb, hmo no tsaus ntuj muab tus npua rau koj coj mus hloov ntsaj hloov yuav hloov ris hloov tsho, koj txais noj txais haus no thiab. Tsis quaj no quaj tsis pom kav yim teb mus li cas. Tais lub, rub los tom no, nkawd tais tau. Rub kom plam na thiab. Rub no tod, rub los tom no, rub los tom no, rub los rau tus neeg. Koj ho rau peb txoj cawv rau tij Vaj Tsawb, koj tuaj koob tub xoj, hmo no yuav muab ib tug npua coj los hloov ris hloov tsho hloov ntsaj rau peb txoj cawv rau koj. Nyab Vaj Tsawb, nim no hlob thiaj coj hnub taij tsis tseg, no yuav nyuj kub nto ntuj, hmo no tsaus ntuj yuav muab tus npua rau, coj los rau ib coj mus hloov ris hloov tsho hloov ntsaj hloov yuav rau peb txoj cawv rau koj, rau peb txoj cawv rau koj, koj txais noj txais haus. Nyab Vaj Tsawb, noj ciab ntsis hauv ces mam noj pob hwm hauv pob ywm, paj txim ib ce 20 leej me tub me nyuam, no yuav mus pw noj pw haus ntiaj teb kaum tes. Npaj riam thiab, tais yug ntshav, tau ib qho ntshav thiab tau qhov coj hau rau tim. Cawv yog koj txawv, koj txais noj txais haus nyab Vaj Tsawb. Ciab ntsis hauv ces mam noj pob hwm hauv pob ywm no, paj txim ib ce 20 leej me tub me nyuam, ntiaj teb kaum tes, kom tsis muaj hmab daim tes hlo daim tawg. Ob txoj tas peb txoj cawv yog koj cawv, koj txais koj li tau no cov nyab Vaj Tsawb. Noj ciab ntsis hauv ces mam noj pob hwm hauv pob ywm, nim no paj txim ib ce 20 leej me tub me nyuam sawv daws yuav mus pw noj pw haus ntiaj teb kaum tes, yuav kom tsis muaj hmab daim tes hlo daim tawg. Peb txoj cawv tas ces ntaus ib kuam tuaj, tuaj nrog hlob thiaj tuaj yuav nyuj kub nto ntuj ces tag kis, hmo tag kis ces hlob thiaj tau nyuj koj tau npua ces Nyab Vaj Tsawb, tau peb cov cawv tas rau koj es hmo no tsaus ntuj ces nim no muab tus npua coj los, rau nej coj mus hloov ntsaj hloov yuav hloov ris hloov tsho no, tag kis ces hlob thiaj tau nyuj es koj tau npua. Tsis tim yim, txoj kab txoj kev yog li, tsis tim yim, txoj kab txoj kev mus li los txais noj txais haus nyab Vaj Tsawb. Txais noj txais haus nyab Vaj Tsawb, nim no hmo no tsaus ntuj yuav muab tus npua coj los rau neb coj mus hloov ntsaj hloov yuav hloov ris hloov tsho tag npaum tag kis ces hlob thiaj tau nyuj es koj tau npua, txais noj txais haus. Tsib tim yog pom kas yog kev mus li no xwb. Pob hwm hauv pob yawg no ntim mab hauv ntim ntsa. Pob hwm pob yawg Paj Txim ib tse nees nkaum, me tub me nyuam yuav mus pw noj pw haus nram kaum pes, mab rau tes tau noj tes yuav pais thiab tau no yuav pais tau rau toj tes tau no ntawd.